Mari sibenaken perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda, alu leben kita ras rende sibuka buku ende-endenta nomor 209, ayat 1 seh ku bas ayat 4, mari sibenaken. Perpulungen ersadalah ngikutken pedana, bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sempat-sempaten, bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Gereja Kristen sikaplah ersada pekula, ersada ukur min i bas Dibata Bapanta. Peturah kiniteken pe ras dame kerinalah, ras si keleng-kelengenlah ngikutken Tuhanta. Ersada baslah peridin ban sada Tuhanta. Gereja kitik tambelin si mada Dibata. Gereja la banci pecah, ersada kerina, ersada bas kiniteken si sampat-sampaten. Erbage-bage pemere man banta kerina, tujunna sada me kepe terpuji Dibata. Ersada ukur ma jine, o Kristen cakap pe. Panem melala ringring pe, sada kula kepe. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas kemulian Surga, Dibata si itandai kami i bas gelar Jesus Kristus, si mpersadaken kami i bas kuasa KesahNdu si Badia. Malem ate kami i bas paksa enda, o Tuhan, sabap iberekenNdu kesempaten man kami, lako raduken anak-anak Tuhan i rumah, ras kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu, ngorati kerna KataNdu. Tuhan, petangkas KataNdu e man kami. Ajari kami, o Tuhan, gelah ieteh kami sura-suraNdu man kami, ras banci bapa gedang-gedang wari kami nggit naksiken belinna kuasaNdu, si ialami kami, si inanami kami secara pribadi, bage pe radu ras keluarga kami. Arah kemahenNdu si terbatas, gegeh pemetehna enda, ngeranalah Kam, kerina kami sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Kata Dibata man banta ibuat i bas Kitap Roma 15 ayat 7 seh ku bas ayat 13. Bagenda nina, Berita Si Meriah isehken pe man kalak si labo Jahudi. Bagi Kristus enggo ngaloken kam, kam pe alokenlah temanndu sapih-sapih kam, gelah terpuji Dibata. Sabap kukataken man bandu, maka Kristus enggo erdahin guna kalak Jahudi, lako encidahken maka Dibata setia i bas nehken padanNa man nininta nai. Janah gelah kalak si labo Jahudi pe banci muji Dibata erkiteken perkuah ateNa, bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "E maka kukataken bujur man bandu, i tengah-tengah bangsa-bangsa si deban, rende me aku muji gelarNdu." Tole nina, "O kam kalak si labo Jahudi, meriahlah atendu ras bangsa pilihen Dibata." Lit ka pe tole tersurat, "Pujilah Tuhan, o kam kerina kalak si labo Jahudi, pujilah Ia, o kerina bangsa-bangsa." Bage pe nina Nabi Jesaya, "Turah me tunas i bas urat Ise nari, keke me Ia pagi guna merentah kalak si labo Jahudi, janah man baNa me kalak si labo Jahudi e erpengarapen." Dibata sumbul pengarapen, Ialah ndemi kam alu keriahen ras kemalemen ate, erpalasken kinitekenndu man baNa, gelah erkiteken gegeh Kesah Si Badia reh tambahna pengarapenndu man baNa. Seh i jenda. Alu tema man banta kekelengen Tuhan i bas paksa enda, e me kap, alokenlah temanndu. Alokenlah temanndu. I bas paksa enda, i bas minggu enda, kita bengket ku bas bahan perpulungen jabu-jabunta si mengacu ku bas oikumene. Senina ras turang kekelengen Tuhan, meriah malem ateta i bas paksa enda, sebab banci radu ras kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Radu ras kita ras keluarganta, amin gia kita pedauh ingan i bas sektor, mulai i bas sektor si pemena seh 21 sektorna kita, radu ras kita ngorati Kata Dibata i bas paksa berngi enda. Kekelengen Tuhan, dalam rangka membangun antar gereja ras masyarakat, maka ibabai min kegeluhenta sebagai gereja gelah banci min gereja ersada. E maka banci kataken i bas wari enda kita ibabai gelah banci min jadi gereja si ersada. Meruntuhken tembok pemisah antar manusia ras manusia, terlebih-lebih i bas denominasi gerejanta. Ola min kokoh megegeh lalap pemisah-pemisah e. Tapi ateta i bas berngi enda mari siruntuhken tembok-tembok pemisah e. Sabap ope langa Jesus nangkih ku Surga, Ia enggo ertoto. ItotokenNa ajar-ajarNa, itotokenNa kalak si ngikutken Ia, gelah tetap min ersada. Maka nina i bas kitab Johanes 17 ayat 21, "Ertoto Aku man bana kerina, gelah ersada min ia, o Bapa, bagi Aku ersada ras Kam." Em toto Yesus, sabap ieteh Yesus makana mesera kal erbahanca sada kesatuan. Mesera kal kepeken jelma enda ersada. E makana i bas kesatuan gereja, i bas kesatuan tubuh ni Kristus, maka terbentuk me oikomene. I bas bahasa Junani, si ertina maka oikos tah pe rumah, maka ras manein ngiani ras tading. Jadi banci kataken, oikomene enda e me kap ngiani rumah ras-ras, ntah pe dalam bahasa Indonesiana, tinggal dalam satu rumah, tinggal dalam satu atap. Ise si tinggal e, ise si tading e, e me kap manusia. Manusia e me kap umat seluruh manusia, ntah pe umat Tuhan, kerina anak-anak Dibata, si enggo ngaku Yesus e me kap Tuhanna, jadi kepala gereja, amin pe ia berbeda latar belakangna, berbeda budayana, bage pe merek-merek agama si majemuk. Tujun utama oikumene e me kap gelah terwujud keesaan gereja. Gelah terwujud keesaan gereja, kai pe ninta ndai merek gerejana. Kuga kal pe dohmana, maka si mantekisa la lit si deban selain Yesus. La lit ise pe, hanya Yesus. La lit ise pe siakatani Yesus. Gerejanta GBKP enda, si mantekisa e me kap Yesus Kristus. Gereja-gereja aliran Katolik si mantekisa Yesus Kristus. Gereja-gereja Protestan, gereja-gereja Injili, gereja-gereja karismatik si mantekisa em kap Kristus, em si pentingna gundari si baba perpulungenta enda. Jadi sura-sura gereja GBKP enda maka arah gerakan oikumene lanai memperdebatken perbedaan. Lanai memperdebatken perbedaan. Ngkeriken energi mandangi kekurangen-kekurangen gereja si deban. Justru si penting gundari enda sidalami e me kap, uga kita banci datken sada titik temu. Uga datken sada titik temuna di antara gereja-gereja i bas membangun tubuh Kristus enda. Eng kepe si penting kekelengen Tuhan. Ola keri energita mandangisa, "Ih, gereja sada bage, gereja sada bage, gereja kami bage." Si pasti gereja la lit si sempurna. Gereja i bas doni enda, gereja kai pe, aliran kai pe ia, pasti lit kekurangenna. Sebab yang sempurna hanya Yesus, hanya Yesus. Manusia si tading i bas sada gereja e mbue kekurangenna. Bas gereja GBKP enda pe melala kekurangen perpulungen e. Melala kekurangenna. Enggo lit aturenta, enggo lit tata gerejanta, enggo lit garis besar pelayan gerejanta. La sidalanken. Gereja jenda, ibanna sada aturenna, gereja sada, banna ka sada aturenna. E maka kedungna amin sada gia tata gerejanta, tapi berbeda kita melakukenca. E perban si i je manusia, manusia si mbue kal kekurangenna, si mbue kekurangenna. E maka i bas si e, sigejapken kal i ja kita tading, gereja kai si enggo kita tading i je, i je kita menyembah, maka dikune lit kekurangenna, radu kita mpesikapsa. Labo mesti kiam ku gereja sada, kiam ku gereja sede. Masing-masing bagi ninta ndai arah lebe, gereja itu punya kekurangan. Punya kekurangan. Pendetanya juga banyak kekurangannya. Pertua diakennya juga banyak kekurangannya. Pengurus kategorial banyak kekurangannya. Dan mereka masing-masing punya masalah. E maka ras si e, maka ibabai bas wari enda kita, gelah nemin sidarami, sidatken titik temu, sehingga menjadi tubuh Kristus. Menjadi tubuh Kristus. Ras banci kita membangun masyarakat dan menjaga keutuhan ciptaan Tuhan. Arah kersadan enda me maka banci gereja ersaksi. Uga nina banci gereja-gereja i doni enda bersaksi. Uga nina banci gereja-gereja i doni enda melayani. Satu hal harus sieteh, kita bersatu. Bersatu. Gerakan oikumene. Gerakan pemersatuan gereja. Amin gia tetap dompetnya berbeda, tapi rumahnya haruslah satu. Senina ras turang, arah bahan PJJ-nta berngi enda pe ibabai man banta maka bena-bena pantekna pe gereja i doni enda enggo lit persoalen. Enggo lit persoalen. Bena-benana bagi bas wari enda ogenta enda. Lit persoalen. Persoalenna kai? Sebab lit iakap metunggung ras la metunggung jadi anak-anak Tuhan. Metunggung tah lang. Perdebaten kalak Jahudi sebagai bangsa Dibata ras si la Jahudi, si bas paksa sedai merincuh jadi kalak Kristen. Ipaksaken imam-imam sura-surana, maka adi atendu jadi kalak Kristen, adi atendu bengket ku bas perkumpulen kami anak-anak Dibata, la banci lang kam harus lebe ijahudiken. La banci lang kam lebe harus isunatken nina. E maka iban me sidang. Iban me sidang i Jerusalem guna muat sada keputusen. Keputusen kerna si enda. Uga jadi anak-anak Dibata. Banci kin la isunat atau harus isunatken? E maka kai nina i bas ayat 7? Nina i bas ayat 7 si pemena, bagi Kristus enggo ngaloken kam. Lebe itulisken i jenda. Bagi Kristus enggo ngaloken kam, nina Paulus. Kuga kin Kristus ngaloken perpulungen Roma enda? Sempurna kin ia? Melala kin sarakna maka banci jadi kalak Kristen i bas paksa e? Lang. Lang. La sempurna kalak Jahudi. La mbue sarak si ipindo gelah jadi kalak Kristen i bas paksa si e. E maka berikutna lanjutkenna kalimat ayat 7 e, "Kam pe alokenlah temanndu sapih-sapih kam. Aloken temanndu sapih-sapih kam, gelah terpuji Dibata." E kepe. Siidah Paulus i jenda, labo perlu sitangko kemulian Tuhan e alu peraturen-peraturenndu, alu sarat-sarat si bahanndu, ola tangkondu, sebab tempa-tempa i bas paksa si ndai kekelengen Tuhan, ergan peraturen, ergan undang-undang asangken Dibata. E maka nina Paulus, "Kuga kin Dibata ngaloken kam? E maka gundari aloken pe temanndu manusia, bagi Kristus enggo ngaloken kam." Sabap Kristus erdahin man kalak Jahudi, gelah kalak si la Jahudi pe banci muji Dibata, erkiteken perkuah ateNa. Jadi perkuah ate Dibata nge enda kita maka metunggung jadi anak-anak Tuhan. Erkiteken keleng ate Dibata, erkiteken anugerah kebaikenNa kal nge, maka kita metunggung jadi anakNa. Adi lang, sada pe kita enda labo metunggung. Sada pe lang. Bagina Paulus i bas kitab Roma 3, ada kam, la lit sada pe si bujur, sada pe lang. Kerina kita enda enggo nilah i bas Dibata nari. Kerina kita enda, kalah-kalahta enda bagi kuburen si talang e, kai pe masuk, masuk, kai pe bengket ku bas, lanai ia banci ndarat. Bage me kita enda, labo lit sada pe metunggung. E maka arah si enda pengajuk Paulus, si ikatakenna i bas sidang i Jerusalem ndai, "Bagi Kristus enggo ngaloken kam, aloken temanndu, gelah terpuji gelar Dibata," nina. Gelah terpuji gelar Dibata erkiteken perkuah ateNa saja. E maka iangkatkenna i jenda mulai i bas ayat 9b seh ku bas 12, lit tersurat, lit tersurat. Makana ope lenga teks enda, gelahna kerina bangsa-bangsa si labo keturunen Jahudi pe banci mpehaga Tuhan. Em sura-surana. Kerina manusia, suku kai pe, bangsa kai pe, banci memuji ras mpehaga Dibata. Alu bage maka metunggung kita ngaloken pasu-pasu bagi nina i bas ayat 13 enda, sialoken pasu-pasu idur Dibata nari. Senina ras turang. Sue ras bagin temanta, alokenlah temanndu manusia. Banci nge siakui, seh gundari keperbedaan e labo tertobeng. La tertobeng, lit lalap keperbedaan. Sebab teolog-teolog e pe beda penafsirna kerna sada ayat saja. Kerna sada-sada ayat pe berbeda ia menafsirkenca. Padahal sada pustakanta. Sada pustakanta. Seri kari teksna, tapi ia menafsirkenca berbeda-berbeda. Sehingga beda ka pe penerapenna. E maka rusur terjadi la siangkan. Sebab sada-sada denominasi gereja iangkatna sada perikop atau sada ayat. Kedungenna kai si terjadi? Kedungenna si terjadi e mekap ia merasa ia si benarna. Gereja yang paling baik, gereja si badiana. E maka mungkin pernah marenda, ope lenga oikumena enda berkembang, dekam igejapken kalak, kai nina, GBKP itu singkatan dari Guntar Begu Kiam Pendeta nina. La kin e situhuna pelecehan i bas paksa si lepas, perban langa kuat gerakan oikumene. E maka ikataken GBKP, singkatan dari Guntar Begu Kiam Pendeta. Gereja GBKP tidak ada roh di sana, la lit Kesah Si Badia i je, pertotonna pe dingin nina. Dingin pertotonna, kebaktianna loyo, la lit gerakan-gerakan si erbahanca kita enda merasa terpanggil, merasa hidup, merasa sukacita. Ternyata kekelengen Tuhan si e merbahanca, e e doni enda erbanca, maka Kristus lanai termulia. Sebab beda Kristus bas gereja sada, berbeda ras gereja sada. Kristus tetap satu. Kristus tetap satu. Di mana pun gereja itu ada, hanya Kristus yang perlu dipuji ras dimuliaken. E me sura-suranta arah oikumene enda. E maka arah geraken oikumene ningetken man banta, adi Tuhanta Jesus Kristus pe, Jesus Kristus pe ngaloken kita alu keberadaenta, alu kekurangenta, maka kita pe gundari ngasup min ngaloken kalak si deban, amin pe kita la seri ras ia, la seri dohmata ras ia, la seri tata ibadahta ras ia, sialoken ia bagi ia. Sebab arah enda pe siidah me kinierbagen e erbahanca semakin indah. Memang indah Tuhan itu, ateta. Tuhan itu sangat indah. E maka adi Paulus katakenna, adi ras kalak Jahudi e bage ka aku, ras kalak Junani bage ka aku. Ertina, Yesus pun seperti itu melayani. Tehna kai arus ikatakenna man kalak si datna erdosa, man kalak si penakiten, i ja ia nehken Kata Dibata, nehken firman Tuhan e, ikutkenna situasi bas paksa sendai. Ikutkenna. Engkai kam reh ku bas wari Sabat? Guna menggenapi, sebab aku reh nggenapi. E makana lit nge kalak ibadah i bas wari Sabat. E ka bas pandangenna. Sementara kita bas wari Minggu, bage ka pandangenta. Seri kerinana, tujunna tetap Tuhan termulia. E maka keperbedaan itu membuat sesuatu menjadi indah. I bas sada taman kekelengen Tuhan, i bas sada taman, seri kerina bungana, megersing kerina bungana, uga kal pe labo indah taman e. Tapi taman e akan indah, tertata dengan baik, dikune lit warna megersing, lit warna merah, lit mungkin warna ungu, lit ka warna hijau, indah seperti pelangi. Em ia keindahan dalam keperbedaan e. Kita tetap beda, tapi satu tujuan. E makana kai tujunta i bas doni enda? Jadi saksi. Bersatu gereja dalam gerakan oikumene memerangi perjudian. Ras kita memerangi perjudian e. Ras kita memerangi narkoba. Ras kita gundari enda memerangi korupsi. Ras kita bersatu memerangi money politik i bas pilkada tanggal 9 bulan 12 enda. Ras kita merangisa. Sama-sama kita enda gerah kita. Sama-sama kecewa kita dikune kenca lit gerakan money politik enda. Em, gerakan bersama bas oikumene. E makana i bas kita ersada enda, sidat dungna, sada tujunta e mekap keselamaten i bas kerajaan surga. Dage kekelengen Tuhan, mari tetap sialoken temanta manusia. Radu ras kita mpehaga Tuhan i bas gerejanta masing-masing, terkhusus i bas perpulungen GBKP Kabanjahe Kota, ras-ras kita tetap guna membangun tubuh Kristus i tengah-tengah gerejanta. Berbeda gia kita sada ras si debanna, tapi tetap tujunta kemuliaan Tuhan arah kegeluhenta, arah ibadahta. Bujur. Gundari sibengketi ka ku bas diskusinta. Mari sinen diskusinta. Diskusinta kekelengen Tuhan lit dua. Lit dua ya. Si pemena. Kai nge si erbahanca maka megati kita la ngasup ngaloken temanta si la bali ras kita? Kai nge si erbahanca maka megati kita la ngasup ngaloken temanta si la bali ras kita? Ya, adi siperdiateken enda, sue ras teks ndai, keganjangen ukur. Keganjangen ukur. Kita nggejapken kita enda paling sempurna. Kita enda paling sempurna. Kita nggejapken kita si badiana, kita si mehulina. Bahkan mungkin siakap ka pe arah gereja-gereja e, siah lo mungkin masuk surga, arah enda ngenca masuk surga, kita enggo nentuken keselamaten e. Siakap arah kita keselamaten e, la sieteh, maka kita pe langa tentu selamat adi sombong kita meganjang rukur. E makana si eteh, harus ieteh gundari, keselamaten e pemere Dibata kap, anugerah Dibata kap. E maka jenda la banci kita meganjang rukur. Ola ka turah kecurigaan di antara kita. La kita tek man temanta ndai, la kita tek man bana. Siakap e jadi saingenta. Siakap kita lebih baik asangken ia. E maka arah enda, makana kita la ngasup ngaloken temanta ndai. La kita ngasup ngaloken ia. Sebab la bagi kita. Lo kin lit seri ras kita, lo lit seri ras kita. Saudara kembarta pe lit perbedaanna. Tentuna arah si enda pe, gereja e pe, lo lit bagi gerejanta enda. Gerejanta enda, inilah ciri khas kita, gitu. Enda ciri khas GBKP, enda ciri khasndu. E maka sialoken ia. Sebab memang tuhu-tuhu gereja enda labo lit si seri. Si peduaken, kai nge si bahan gelah kita banci nggeluh erdame ras kerina jelma, bage pe ras tinepa Dibata si debanna? Sigejaplah maka kita labo kuh, labo kuh. Kita enda la serta. Kita enda memang berbeda, tapi tujunna saling melengkapi. Ajar-ajar Jesus pe 12 ada kam lain-lain karakterna, lain-lain karakterna. E maka gelah banci kita nggeluh erdame ras ia, sialoken ia, bagi ia, rikutken kelebihen ras kekurangenna. Bage pe ras tinepa Dibata si deban. Sieteh tinepa Dibata si deban e, subuk rubia-rubia bage pe tumbuh-tumbuhen e pe tinepa Dibata, ras kita mpekenasa. Sebab dikunekenca ceda alam enda, ceda doni enda, kerina nge kita radu ras ngejapkenca. Radu ras kita ngejapkenca. Agama kai pe kari, radu ras nge ngenanamisa. Mesui ras senang, radu nge kita kari dungna ngejapkenca. E maka kita erdame ras alam enda. Sipekena-kena alam enda, tinepa Dibata. Sebab ban Dibata doni enda kuh, mehuli kal tinepa Dibata. Radu ras agama si deban, radu ras gereja si deban, kita mpesikap doni enda. Gelah doni enda jadi doni si mehuli. Doni enda jadi Jerusalem si mbaru. E maka mari ras-ras kekelengen Tuhan, kerina kita, sipekena dageken doni enda, sipekena kinitekenta, radu ras kita naksiken kemulian Tuhan i bas kegeluhenta, gelah terpujilah Tuhan arah kita. Enda me akap kami si banci ipeseh kami man banta kerinana. Tuhanlah terpuji dingen termulia. Bujur. Siujungi ka kebaktinta enda, perpulungen jabu-jabunta enda, ras ka kita rende 257. Bagin si pemena ras si pelimaken, janahta sisehken persembahen pengataken bujurta. Ras kita rende. Si beritaken Berita Si Meriah, ku kalak latih si nele tapi lola, bas si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah, nterem denga kalak si kelsang, perbahan jumpa rusur kebiaren, piala nai botehna pe tumburen, daram-darami ingan mantun dalan. Kenca sisehken persembahenta, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas kemulian Surga, ngataken bujur kami bandu, Tuhan, i bas paksa enda, sabap enggo banci radu ras kami, ndungi perpulungen jabu-jabu kami. Pengarapen kami, o Tuhan, aloken kami teman kami manusia, kuga ia litna, terlebih i bas keberbedaan kami memuji Kam, menyembah Kam, alu tata cara berbeda, dogma kami pengajaren si berbeda, wari pe banci saja berbeda, tapi sada tujun kami, o Bapa, ermulia terpujilah gelarNdu. I bas keriahen ukur kami ngikuti perpulungen jabu-jabu, iendesken kami persembahen kami man Tuhan. Kam masu-masu persembahen enda, gelah erguna nandangi pelayanen diakoni. Tek kami, la kami kekurangen, simpar kap pasu-pasuNdu man kami, o Tuhan, arah pendahin kami sekalak-sekalak. Ipakeken kami kerina enda guna kiniulinNdu, bage pe encukupken keperlun geluh kami. Terpujilah Kam arah persembahen kami. O Bapa, itotoken kami pe i bas paksa enda, kerna kerina anak-anakNdu perpulungen GBKP Kabanjahe Kota, si ngikuti ibadah enda, ersada arih min kami kerina, o Bapa. Sikeleng-kelengen, siajar-ajaren min kami kerina, metedeh kel ate kami rumahNdu, Bapa. Metedeh kel ate kami pulung i bas rumah senina turang kami, ngorati kerna kataNdu. Tapi erkiteken situasi COVID-19 enda, seh gundari kami langa banci radu ras pulung. Tapi Tuhan, la ngkurangi kiniteken kami, pengarapen kami kempak Kam. Pasu-pasu kerina perpulungenndu kami kerina, Bapa, 21 sektorna. Rikut ras serayan-serayanNdu, Bapa, rikut ras pengurus PJJ kami kerinana. Pasu-pasu kami, Bapa. Ola kal kami itadingkenNdu, Tuhan. La lit sada pe pengarapen kami i doni enda siakatan Kam. E maka dem pengarapen kami arah pertoton kami. Gelah vaksin guna banci Bapa menanggulangi memberantas COVID-19 enda, meter min iketemuken, banci seh ku kami, gelah ras kami pulung pehagaken Kam. Bage pe perpulungenndu, anak-anakndu, amin gia ia la anggota GBKP Kabanjahe Kota, tapi igejapkenna Bapa kami ersada kap ras ia, seri kami ras ia. E maka pasu-pasundu ia si radu ras kami ngikuti perpulungen jabu-jabu enda. Kam mereken kemalemen ate pe man bana, kejuah-juahen man bana ras keluargana. Pasu-pasundu ia, gelah banci jadi saksi i tengah doni enda, arah kinitekenna penalemenna nandangi Kam. Bujur Bapa, bage pe kerina kegiatan gerejandu, subuk kegiatan kebaktin Minggu, perpulungen jabu-jabu, kebaktin KKR, pasu-pasundu kami kerina Bapa, gelah banci gerejandu tetap mewartakan kebenarenndu arah kegiatan si ilakoken i tengah-tengah GBKP Kabanjahe Kota enda, rikut ras kebaktin meditasi kami, bage pe PA si debanna. O Bapa, itotoken kami i bas paksa enda pe kerna tim IT kami, si la pernah erlatih-latih, pasu-pasundu ia Bapa, berekenndu man bana rejeki, berekenndu man bana kesehatan, kekompakan kerjasama. Itehndu ia pe melala nge enda masalahna, tapi Tuhan, erkiteken enggo isuruh gerejandu ia ndahikenca, e maka meriah ukurna, ipertanggungjawabkenna enda Bapa nandangi Kam, e maka Bapa Kamlah mpepaler pasu-pasundu, meriah malem atena Tuhan terpuji. Jenari o Bapa, itotoken kami pe kerna pemerintahen kami. Pasu-pasundu pemerintahen kami dari tingkat pusat ku daerah, terlebih Presiden kami Joko Widodo, tetap ingat kami ia Bapa. Berekenndu hikmat kepentaren man bana, pengasup ia Bapa memimpin negara kami enda, negara Indonesia enda. Arah kebujuren, arah kiniulin, arah keteruken ukur. Ras e ka min jadi usihen pemimpin-pemimpin daerah kami, seh ku bas daerah si terkitik, e me kap ku bas desa ntah pe dusun. Tuhan mereken hikmat pemeteh kepentaren, terlebih i bas tanah Karo enda pe pasu-pasundu. Jenari pilkada serentak tanggal 9 Desember enda pe, banci ka Bapa terpilih pemimpin yang takut akan Tuhan, si la mementingken kelompok golongenna, tapi Bapa guna kiniulin i bas daerah i ja ia terpilih, terkhusus i bas tanah Karo si malem enda. Bujur Bapa, bujur. Enda me kami Bapa, Kamlah si engkuhi pertoton kami, tumpak-tumpakndu gerejandu GBKP enda. subuk i bas moderamen kelas bage pe runggun-runggun, Tuhan tetap terpuji termulia, seh rasa lalap erkiteken Yesus si ngajari kami ertoto, si belasken dage pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur man banta senina ras turang, kita enggo banci ndungi perpulungen jabu-jabunta bas berngi enda. Salam sehat, salam ate metedeh, teramat metedeh man bandu. Tetaplah jaga kesehatenta, tetap jaga kemulian Tuhan arah kegeluhenta, gelah banci i bas ndalani wari-warinta, kita tetap bersukacita. Tuhan terpuji ras termulia. Bujur.